Longtrai Valley Subdivision ni bisingo khobjaknai monoblock ni degree college te SDM ganao bolongnai khungni jagano hoklai tiprasa lukorok tongthai nahanani naimano o samangbutang rokno SDM ni chating mungtei SDF ni saktan mungbai kaisa kok khalaimani bisingtei rosai nahal laigra kha choba khainai tiprasa lukorok tamni hinba yang mono cholengta amchaini no bonkumari amchayo bo haino raida chayatei ra borok rok jaga segui forest dokhol khlai tongmani rokno chaje gyangui no borok bo haino o long tribal ni SDM ganani forest jaga no seklaimung paithak jora kaisa kok khalaimungni bisingtei SDM SDF tei police CRPF forest ni joto adong rokni manjangmung bai kok khalaimani bisingtei borok saiba hai phai khadumani funuk laithani amono kok khajaka bwskangni salchi bani bisingono o je raida chayatei bonkumarite kubuni jaga rogo raida chayatei tongphainai rokno nornai hini kok rimani baino rosai nahagraka borokni choba phiaba tamungno o raida chayatei Tripura Habo Forest ni jaga dokhol khlai tongphainai rokno Noria hengke bwskango teibo choba kotor ongnai amono saikhanarika khadujak choba khlaine lukura kok Tripura no যে তিনি ও জায়গা নালাগা সুবিধা আম আসাসি কলাং asas ri kelang ka 15 din jorari woi bor kaisa litu to seye ya pari kelang ka 15 দিন বিসিঙ্গ বড় যে মানে আবো বিসিঙ্গ বড় খাইয়া এখানে মিস্টেক 15 din ni bisi to bor godi no has samung no khaya kai jeng hai no hai te sang pal khai jeng o jaga no no khup ka jeng atu tong kaisa আসাসি নাকি খাবো asas ri na ingkai yung kon dia pu Norok nyawa di tina asuklai mani tabuk kiro rasa zaman dak lek kenal tawa. bor de asas det det man ni sa kono na sui ta ko o det thayga borong kun kam thai ba বাইনে শুনে an bu mong ke shorni la de bor Norok ni main muda to যদি সামুনি ni hai bon kumari ni hai jaga ro tongu tongu ni illegal babe borong hai je borong na 100 na hari ti haja yang kinor ko to kisa ja kinor boron tongai hinor ni simu tabun dena jeng amte hindi ka jeng tong nai borong no jodi ros haya hingkai jeng no borong putuli maya borong no jodi ros haka hingkai jeng borong ni putul mai mutan ho kami uke ini bobo kami ni fairo kinor nor hake jorna asuklai kana dino jaga wo 49 tongo 48 tongo kami ke kebang kami ni no sokai busurok na borok 2000 abo hai habo Istingka namo kaisa ini forest area tongo salwangan mungkai aro isu borok lokal ni ba বাইরে নব কিছু tongo khanao অনেক borok sinjamai tongkha borok aro chini je forest area no borok dokhol khane bagi borok payo bangkai abo tei chung borok bai onek photo mate chung kok alochona rokni kokhaika bangkai borok onek kisu khayo je kongma jaga forest area encroachment tongo bangkai borok tei mane chung isu raise kera tei kona bagi atau chung abo salai tei sabkisu no kokha abo kaisa borok samono area kaisa onek bosor sugang kaisa encroachment nangmani tongo bangka abo chung sar chini forest kono je chung ore abo action nahar jak no nahar tongo এখন borok teba apno kokhayo je immediately borok apno aro te eviction khaina bagai ओमफ्राय abo tei no alochona khai borok apni kaisa commitment ursa chintani ओमफ्राय जों abo जोंबो to সময় nangnai abo kurang kai as per act as per rule जों नोंथांनि abo সময় नाका 15 दिन जों abo mohika जों SDF ko bono bo abo commitment leka जों jotono abo mili no commitment abo haikai tabo toni kogrok paileka ओमफ्राय borok no chungo borok borok tabo ni putul thana bo Terlalu kurang jero domai di mana ke berarti aku perlu semua ini. Perlu semua itu cuma cuma yang harus saya nangkap perlu itu yang samun hai bon kumari jaro perlu jaga di mana kai di mana hutang ke. Cuma tangi di mana perlu semua. abo isu tuin sab ne Bon kumari nawo tabu busto tek sudah harusnya kau chung as per ka ang to sai te kula as per act chung abo tabu action na ho chung lo di notice isu khai pe ka ke notice ke bang na একটা সময় মারিও টাইম মারিও abo to ta time অনুযায়ী time যখন accident থাকে chung abo চিনি মানে chung forcefully chung parang ibik khaina abo no Tapi waktu perlu lama lah harus langsung lain lepas terus terus.
tak borok no to chung rasa di hinsaka angka borok tintani detail no kaisa kondu na ka chung tabuka na borok tabuk rasa na kok no Ini salbisi cuma borok mah ya. mia bo kana mia to angkere hoyto ba angka mia bo borok kaika mia bo haino just normal alosona ma pore angkai borok sanai ka angkai tini borok tesa hoi kai orok khaile angkai dia fu dolai mistake Tapi ini buat saya berapa ya?